Alors Julie, si on sent courageux et qu'on a envie de réaliser ça à la maison, ou du moins essayer, j'ai envie de dire. Mais c'est ça, essayer. C'est ça, essayer. Moi, je mange pendant ce temps-là, parce que ça fond. Hein. Oui, Je vous laisse faire. Je vous en prie. En fait, moi, j'ai regardé sur Yelp aujourd'hui, j'ai regardé Pâques, quelles sont les idées, et puis j'ai eu un avis qui m'a donné une idée, une bonne adresse pour pouvoir trouver tous les accessoires, pour pouvoir s'essayer soi-même à la chocolaterie. Mais pas que. Je vous laisse regarder quelques images. Alors voilà, la Bovida, il y a 2 adresses à Marseille, dont la première a ouvert à la rue Colbert en 1966. Donc c'est dire que c'est un peu une institution ici. En fait, la Bovida, c'est une marque française qui existe depuis plus de 90 ans, une entreprise qui est destinée aux professionnels de la charcuterie, de la boucherie et des traiteurs à l'origine. Et puis au fur et à mesure, ça a évolué, ça s'est diversifié et puis également ouvert un peu plus aux particuliers. Donc la boutique de la rue Colbert qu'on voit là sur les images est vraiment, elle, quasiment 100% dédiée aux professionnels, même si les particuliers peuvent trouver des choses. Moi, j'ai repéré 2 petits accessoires, en fait. Ça fait du bruit. C'est ces petits tubes. Alors, voilà, c'est ces petits tubes, en fait, c'est des tubes de gouache. Ah, mais qui sont ouverts. Voilà, ils sont ouverts. Donc on peut les remplir de ce qu'on veut, de glace. Même de dentifrice finalement. Non. Ouais, non, mais moi je pensais plutôt à une petite sauce ou un petit, voilà, pour agrémenter son petit repas de Pâques. Voilà, on fait sa petite sauce, ensuite on le ferme en haut et voilà. Et puis alors, il y a ces petites boîtes de conserve qui sont trop mignonnes aussi. J'ai trouvé ça trop mignon pour mettre les chocolats, les poissons en chocolat dedans. Ah oui, et les poser sur la table. Voilà, ça fait comme une boîte de sardines. J'ai trouvé ça vraiment super mignon. Ça peut être une bonne idée, voilà, pour préparer une jolie table pour Pâques, pour recevoir sa famille et se faire plaisir. Et puis ensuite, il y a la boutique de la rue Axo qui a ouvert en septembre 2011, donc qui est plus récente celle-ci, et qui est, elle, quasiment dédiée aux particuliers. Et donc là, pour Pâques, forcément, on trouve plein de choses. Alors, évidemment, à Pâques, on commence par l'agneau. Généralement, l'agneau pascal, on n'attaque pas directement par le chocolat. Avec les pommes de terre autour, au four et tout, on connaît. Voilà, les petits haricots, éventuellement la salade pascal. Donc pour ça, on a besoin d'accessoires, on a besoin de cocottes, de grosses cocottes, on a besoin de tout plein de choses. Et puis, il y a forcément ce rayon de Pâques que j'ai trouvé vraiment super mignon, avec plein d'accessoires pour pouvoir éventuellement s'essayer soi-même à faire des chocolats. Pourquoi pas samedi? Pourquoi pas samedi, essayer avec les enfants de se comparer un petit peu au talent des maîtres chocolatiers marseillais. Parce que le vrai secret, vous allez peut-être me contredire, Maître Léonard, mais le vrai secret, en fait, c'est la température du chocolat et ce qu'on peut y apporter comme petites améliorations, petits goûts en plus. C'est surtout la température. Le chocolat, c'est la température. Il faut avoir toujours une bonne température, le monter, le descendre à la bonne température, 31 ou 29 degrés si c'est du chocolat lait. Donc c'est le plus important. Donc ça donne quoi un chocolat raté? Moi, c'est une bonne question du coup. Il blanchit ou il se démoule pas? Mais il blanchit comme quand le chocolat a pris le chaud l'été. Voilà, c'est exactement pareil. Ça devient pas forcément du chocolat blanc, c'est juste qu'il a un goût. Ça veut pas dire qu'il est mauvais. Il va avoir un goût un peu sableux, mais il est pas périmé. D'accord. Voilà. Il est moins bon. Moi, j'ai trouvé aujourd'hui à la Bovida donc des petites des fèves. Comment on dit? C'est pas des fèves. C'est en train des pastilles, voilà, de chocolat qui sont en train de fondre. C'est absolument abominable. Et pour les faire fondre, en vrai. Du coup, faut les manger. Je suis vraiment désolée. Et pour les faire prendre, pour pouvoir remplir ces petits moules. Je suis désolée, je suis obligée de finir, j'en ai partout. Non, mais juste les pastilles dans les moules et c'est fini, on fait plus rien. Mais non, pas du tout. Là, il va falloir travailler vraiment avec la recette. Ou au micro-ondes. On peut les faire fondre un peu au micro-ondes ou toujours au bain-marie, jamais sur un feu nu.
parce que ça brûle le chocolat. Et après on le met dans le moule. Et alors après, on peut il faut le descendre en température, mais sur internet c'est expliqué de partout. Indiqué, donc on monte en température le chocolat, on le fait sur la table, on le refroidit et on le remonte un peu en température, 29 avec un thermomètre électronique maintenant. On trouve à la Bovida. Voilà. Et après c'est vrai qu'on le moule dedans, on met au frigo, le chocolat durcit et ça se démoule et on est chocolatier. Génial. Non mais pour faire ces petites barres chocolatées avec, on peut amuser à mettre des céréales dedans. Par exemple, on fait comme le glacier du roi. Exactement. Et puis regardez, il y a même des noisettes. Il y a même carrément des moules. Alors ça c'est une cloche. On a dit qu'on n'avait pas eu beaucoup de cloches, mais ça c'est une cloche donc que l'on peut. Alors comme elle a pas de fond, on peut la remplir entièrement, mais je trouve que ça fait un peu mastoc. Ça se moule en 2 fois. Normalement il faut ouvrir le moule, on le passe au pinceau le chocolat une première fois. Et ensuite on referme le moule, on le remplit, on le laisse 5-10 minutes et on le retourne. Et le chocolat va adhérer aux parois et c'est ça qui fait cette fine couche de chocolat que vous voyez quand vous faites les cloches. C'est vraiment merveilleux. C'est bien, vous avez les astuces en même temps, les conseils d'un maître chocolatier. Mais quand ils veulent venir me voir à la chocolaterie, c'est avec plaisir. Quand je suis ouvert, puisque bon, c'est vrai que je suis ouvert que de fin septembre jusqu'à fin avril, voilà. Après, il fait trop chaud pour faire le chocolat. Donc, voilà. Puis alors, j'ai trouvé ces petits moules. Alors, je vais vous montrer. C'est des petits moules à cupcake avec une petite fleur, voilà, qu'on peut poser dessus. Et en fait, c'est comestible, exactement. Tout est comestible. Oui, même le moule. C'est comme de l'hostie en fait, et ça passe au four. Génial. Donc en fait, voilà, samedi avec les enfants, vous faites un atelier chocolaterie, pâtisserie, et puis c'est franchement, c'est super, une super idée. Et puis en même temps, on peut manger les super chocolats one again de tous nos chocolatiers marseillais. Et s'essayer à avoir son petit chocolat qu'on a fait maison. Elle m'a même conseillé le poivre Cubert qui apparemment se marie bien avec le chocolat, qui a un petit parfum citronné. Voilà, c'est vraiment fantastique. Et puis juste pour vous dire, il y a déjà 7 avis, 3 étoiles et demie. Donc je vous en prie, allez-y chez la Bovida, rue Axo ou rue Colbert. Et puis partagez vos avis sur Yelp. Merci beaucoup Julie. Et il y a des places à gagner pour l'avant-première du film Les Profs qui sera diffusé demain soir à 19h30 au cinéma Le Prado en présence de l'équipe du film et notamment du Marseillais PEF. Donc il vous suffit de vous inscrire sur le site de la chaîne www.lcm.fr pour gagner ces places. Et comme on est généreux et que c'est Pâques bientôt, on vous fait également gagner des places pour le cirque Pinder pour y amener vos enfants pendant ce week-end pascal. Donc le cirque Pinder qui revient à Marseille. Et pareil, donc pour gagner les places, rendez-vous sur le site www.lcm.fr. Merci 1000 fois, Maître Léonard, d'être venu nous voir. Merci de nous accueillir. Merci encore à tous ces chocolatiers pour leur création et bravo pour leur talent. Merci Julie, merci Julien.